Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubrée ka saleuem. Hana seumangat, mak. Meunyoe bak Abu sit pun tanyong. Bék lé lôn teh geudong inoe ék reuet lé, boh. Bék ni ka reuet teuh. Berarti bék brat that keudeh. Payah tapeuriksa lé. Na pantôn saboh. Pak Tomat jualan tomat. Yang beri mesti hormat. Kalau kalian umat Muhammad, jawablah salamku dengan penuh semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Na Pak Geuchik nyoe? Hana? Nyan eu Teungku Imum, ureuëng gampông droeneuh. Persis lagée baneng. Hai maksud jih bunoe, payah talayu lé barô iteubiet. Meunyoe baneng makan kan talayu lé, ban talayu lé, ban talayu punggong tusut ulée. Ka, mak? Nyang paih efek neupeubeuet cut na, so jih so nam nyang hana ka jak nyoe. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa fil ayatil ukhra, wa innaka la'ala khuluqin azim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlaq." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa jaddatina, wa li ustadzina wa li masyayikhina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni mahbuban fi qulubil mu'minina wal mu'minat, wa allif baina qulubihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Mubdi'u ya Mu'id. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyu rasulul karim. Nya, nya, bèk pulang-pulang lé nyak, duek beugöt. Teungku na muba seudeukah empat dua boh amplop. Sidroe keu aneuk miet inong, sidroe keu aneuk miet agam. Nyang hana gabuk-gabuk, ka nyak nyang duek beuteutab, hana gabuk-gabuk ateueh, lôn kalon, lôn pantô sira lôn dakwah, meurumpok seudeukah 100 ribèe saboh amplop. Sidroe aneuk miet inong nyang hana gabuk, nyang sopan, nyang hana teungeut, lôn hôi keunoe eunteuk sidroe, meurumpok seudeukah 100 ribèe saboh amplop. Dua boh amplop 200. Nyoe seudeukah Teungku malam nyoe keupada si nyak nyang beuet disinoe. Seumoga beutroh pahala keu ureueng syik lôn, beuluwah kubu, amphon dosa dan beumudah raseuki lôn. Amin. Ka nyak, sidroe aneuk miet inong, sidroe aneuk miet. Ha, nyang gabuk-gabuk na meurumpok. Ban bandum puja geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah bak malam nyang berbahagia nyoe, nyang ka neubri keupada geutanyoe seuhat badan, seuhat pikeran, seuhingga ka dapat tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe, yaitu bak balai peungajian, yaitu Nurul Hidayah, ha, peue nan? Oh, Ihsan. Keuneuk teh sipeue nan depu. Bak dayah Nurul Ihsan nyoe. Nyoe meurupakan adak lagèe nyoe hi leuiek-leuiek nyoe keubun syeuruga. Neu-eu sagai hi leuiek adat, tapi bak hakikat nyoe keubun syeuruga. Alhamdulillah, deungon kasih sayang Allah nyang ka troh keunoe malam nyoe, nyoe ka geuduek lam keubun syeuruga. Ya Allah, ya Tuhanku, ureueng nyang ka troh keunoe mandum lam teumpat keubun syeuruga nyoe, yaitu bak balai Nurul Ihsan nyoe. Neubi, ya Allah, ureueng nyoe banmandum teumasok lôn-lôn beutamong syeuruga Droeneuh. Amin. Nyang i luwa hana tamong. Hai, maksud jih meunoe bèk neukheun amin. Hai hana tamong lam nuraka, tamong syeuruga cit maksud jih. Cuma Abu. Dan seulawat beurnadakan salam. Saban saré sabé-sabé geutanyoe meudoa. Geutanyoe meuseulaweuet keupada Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keupada asoe rumoh Nabi, sahabat Nabi sekalian mereka itu. Mak, pantas dan wajar lé geutanyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah. Pantas dan wajar lé geutanyoe tameuseulaweuet keu Rasulullah, karena Rasulullah lah nyang bri syafaah teungoh di ulèe titi. Rasulullah lah nyang peutamong geutanyoe dalam syeuruga deungon beureukat afwah beliau. Makanya pantas dan wajar lé geutanyoe tameuseulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nyoe meurupakan pang ulèe alam. Hana nabi meunyoe hana alam nyoe. Hana nabi geutanyoe, hana geutanyoe banmandum nyoe. Karena geupeujeuet lé Allah Taala bumoe nyoe, alam nyoe, seumeusta alam, ngon beureukat adalah lahirnya Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak Nabi cukup mulia. Neupeugah lé Allah Taala dalam surat Al-Qalam, bèk na salah. Meunyoe salah, nanti neupeurbaiki keudroe. Ayat 4, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Bahwa sesungguh engkau, wahai Muhammad, budi pekerti yang sangat agung, yang sangat mulia. Allah neupujoe Nabi 30 juh, 6666 boh ayat, ban 30 juh nyan adalah akhlak Rasulullah nyang ban mulia. Pantas lé geutanyoe tameuseulaweuet keupada Rasulullah deungon seubanyak-banyak mungkin, karena akhlak Rasulullah sangat mulia. Lôn peugah cuntoh mak Abu saboh akhlak Nabi jinoe. Bak saboh uroe, ikheun lé Abu Jahai, "Wahai prajurit lôn, sibeurangkasoe nyang ék puwoe takue Muhammad di hadapan lôn, lôn bri 100 boh unta sidroe ureuëng. Meunyoe dua droe ureuëng jak, 200 boh unta jibi. Deungon syarat beuipuwoe ulée Muhammad di hadapan Abu Jahai." Itunyok jaroe dua droe peumuda, "Lôn siap uroe nyoe akan kupuwoe ulée Muhammad, takue Muhammad di hadapan gata, wahai Abu Jahai." Ibeudôh nyan dua droe peumuda jak seutôt Muhammad. Padahai lé peumuda nyan han ituri Muhammad, ideungoe-deungoe sagai Muhammad akhlak mulia. Ideungoe-deungoe sagai Muhammad ureuëng cukup lagak, cukup ganteng. Nyan akhlak Nabi. Ideungoe-deungoe sagai, ibeudôh, ibeurangkat. Singkat cerita tapeugah, watée troh bak saboh teumpat, teunyata Yahudi nyan ka seusat. Jeuem ka poh 6, meuwét-wét, meuwét-wét, na saboh rumoh ikalon. Seuhingga ikheun lé ngon, "Hai, tajak geutanyoe keunan bak rumoh nyan tatanyong. Nyan pat rumoh Muhammad." Ipeutoe dua droe Yahudi bak rumoh Muhammad. Hai turi nyang bahwa nyan Muhammad. Itotok pintoe. "Halo." Hana ikheun saleuem sabab Yahudi. Sehingga geubuka pintoe lé Rasulullah. Watée geubuka pintoe, watée geukalon ka dua droe peumuda. Purana pakat, "Kamoe meuneuk tanyong, rumoh Muhammad pat?" Nyoe mak ka lakée meuáh kan, dua atra-atra bacut karena su'um bacut. Nyan ka gabuk ke? Bèk gabuk-gabuk, bèk gabuk-gabuk, eh. Ka, halo. Hai, hai. Hana meu'oh undang-undang nyoe. Undang-undang toh ék teubiet geunteut beda. Watée lôn keunan lôn seuôt, hai. Ka, nak kompak, nak seumangat, nak fokus. Halo. Hai. Halo, halo. Hai, hai. Boh até gadôh. Ha, nyan ka kompak. Ya, sa ka kompak keu aneuk miet, ma aneuk miet kompak keudroe. Sabab meunyoe karu aneuk miet, yah aneuk miet ngon ma aneuk miet hancan sagai. Nyoe mak abu lakée meuáh teukeudi na bahan keu aneuk miet bacut, karena nyoe bak balée pengajian, eunteuk keu bahan geutanyoe. Ka woe bak that lom. Itanyong, kamoe meujak seutôt Muhammad. Oh, tajak seutôt Muhammad, tapi nyoe jeuem ka poh 6 leubeh. Tapiôh ilée peumuda hai di rumoh. Ha, sehingga piôhlah dua droe peumuda bak rumoh Muhammad, geukheun lé Rasulullah bak Fatimah, "Neuk, peugét ié keu jamé." Peue nyang mudah. Sehingga geubeuetlah lé Siti Fatimah ié keu jamé, sekalipun Yahudi. Lheueh jieb ié lé jamé tersebut, Rasulullah ka lheueh neuseuhat bak Siti Fatimah bunoe. Aneuk, meunyoe na makanan, beuet makanan. Meunyoe surah bahasa geutanyoe troh jamé, aneuk, nyan tagun bubu, meunyoe na boh-boh iték nyang boh-boh manok, cok cruh, bi keu jamé untuk seupôt. Ka keuh lheueh jieb ié Yahudi tersebut ilakée idin. Watée ilakée idin geukheun lé Rasulullah, "Bèk ilée tawoe. Nyoe jeuem ka 6.30, tapajoh khanduri ilée. Khanduri ka masak." Sehingga beuetlah khanduri lé Siti Fatimah. Watée geubeuet khanduri, pajohlah khanduri Yahudi nyan, teunyata ka meugreb. Nyoe surah geutanyoe ka lheueh azan meugreb. Ilakée idin, "Wahai peumuda, kamoe meujak seutôt Muhammad, kamoe meulakée idin siat." Nyan geukheun lé Rasulullah, "Wahai peumuda, bèk taseutôt lé Muhammad, karena nyoe malam, ka malam, ka meugreb, ka malam, eunteuk na hantu-hantu nan bak bara u nan." Ikheun lé ngon, "Hai, bèk tawoe nyoe, beutôi lagée peugah lé peumuda nyan. Iroe yö ku hantu bacut. Takot na hantu untuk yö ku iroe ku." Ka keuh singkat cerita, éh lah dua droe peumuda bak rumoh Muhammad. Watée éh-éh peumuda nyan, poh 3 malam jaga ngon sidroe mak. Watée jaga ngon sidroe sakét ék. Ipeugah ngon, "Hai, Abu Doh ilée, ikée sakét ék ku." Ikheun lé ngon teungoh mangat teungeut. Ikah teungoh mangat goe teungeut, ék, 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 ék. Kon kajak toh aju keudeh. Ka dôh ngon ék teungoh malam, ganggu gob-gob teungeut teungoh mangat kumeulumpoe nyoe. Aku teujeuet jak. Ipeugah bunoe lé peumuda nyan na hantu bara u. Oke, geujak treun na. Ikot lom. Nya, ka beureh. Nya, baru mangat bacut sabab su'um that. Heeh. Ka beureh. Lagée awak langkahan gareueng droeneuh. Ureuëng ék pih neukhém. Sang cocok malam nyoe bék dakwah, payah peugah wok. Ka mak. Ék na ka cerita. Nyang deungon keu ék droeneuh. Sakét ék, ikheun lé ngon. Ikah ék, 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 ék teungoh malam. Kan ka beudah keu atoh. Anggô teujeuet na hantu ipeugah bunoe ya ku. Meunyo hana singoh beungoh ka toh. Hai sakét malam nyoe kiban kutoh singoh beungoh. Ka beudôh yue ka peungeut siat. Bunoe mantong. Ka baca mantra, na mak gét bèk teubiet ék. Nyoe mantra nyoe sangat mujarab. Dipeurunoe mantra pak-pak pong. Mungken di Lueng Peuet nyoe na mantra pak-pak pong, meuri geugém, geuteupeue di. Ikheun lé Yahudi nyang ngon nyan sidroe bak nyang sakét, "Kheun laju pak-pak pong, kiban cara takheun keunoe kalon." Ya, meunoe. "Pak-pak pong, nyoe lusong, nyoe ulèe, nyoe punggong. Pak-pak pong, nyoe lusong, nyoe ulèe, nyoe punggong." Ikheun lé ngon, "Hai, pakon nyoe ulèe, nyoe punggong? Padahai nyoe ulèe, bèk bangai ka hai." Nyan nyang kheun doa peumumang ék. Watèe tapeugah nyoe ulèe, ék bunoe ka troh bak punggong, watèe ineuk teubiet ka ieu ulèe, jigisa watèe nyoe punggong. Meusa ék lam keuduek. Makanya kheun laju na bèk teubiet. Oh, meunan doa. Oh, amai laju. Sehingga amai lah. Karena jih keuneuk sakét ék, iduek lah itinggong. Pak-pak pong, nyoe ulèe nyoe punggong. Pak-pak pong, nyoe ulèe nyoe punggong. Beutajam ka kheun. Pak-pak pong, nyoe ulèe nyoe punggong. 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 Ka lheueh jimamai 15 menit, ternyata mantong sakét ipeugah ngon lom. Hai. Hai, udeulé. Ék ka iteubiet ka troh bak terminal nyoe. Ka beudôh nyoe, udeulé, tang-tang ciré, ka beudôh yue, ka beudôh yue, udeulé. Ka den-den na, ka beudôh yue. Bak imeudawa-dawa iteubiet lah ék ciré meuhambo lam tika, prak meuhambo. Watèe meuhambo ikheun lé Yahudi bunoe, nyoe Yahudi, bahasa Yahudi keu ngon satu, "Ka palis ka, ka toh ék." Kureueng asam. Lheueh ibi bu rumoh gob ka toh ék lam tika. Nyang ka beudôh laju keu jak peugah keudeh ka tok-tok pintoe bak po rumoh. Ka peugah kah ka toh ék. Nyang kuteujeuet ikèe. Hai kiban han ka teujeuet lé ka toh ék. Meunoe mantong jeuet, kuat tok-tok pintoe kupeugah kah toh jeuet. Nèk keuh, nyang toh kah ka peugah kèe, kutakat bak igoe keumah keuneuk. Nyang tinggai meudawa bunoe ék ka mubèe meusaboh rumoh. Ibeudôh lah sidroe ngon bunoe ijak jak tok-tok pintoe. Jak dua-dua. Geubuka pintoe lé Rasulullah, pintoe kamba. Sehingga watèe geubuka pintoe kamba, ikheun lé ngon sidroe ka meusah-meusah. Ka peugah aju. Aku dia peugah kèe malèe ko. Kiban malèe lé ka toh. Ka peugah aju. Aku teujeuet. Meunoe, meunoe peumuda, ijih ka itoh ék. Apa jawaban daripada Rasulullah? Lôn lakèe meu'ah. Jaroe 10 di ateueh ulèe, wahai peumuda. Lheueh lôn bi makanan bunoe tuwoe lôn peuleumah WC ideh likot. Lôn lakèe meu'ah. Geubeudôh Rasulullah, geujak cok ie, geupeusuci rumoh bunoe nyang itoh ék lé Yahudi. Sungguh luar biasa akhlak Rasulullah. Meuseu geutanyoe mak troh jamé teuh rumoh. Tabi bu, tabi kamba-kamba teumpat éh itoh ék, kiban hi. Kiban. Iyalah bahasa ni tiek lam dimai di bisu nyoe. Nyan akhlak geutanyoe abu adak lôn. Tapi Rasulullah seorang nabi, seorang rasul, sungguh cukup mulia akhlaknya Rasulullah. Sehingga ka beungoh ilakèe idin lah bak Muhammad, bak pemuda tersebut, ibeudôh jak seutôt lah Muhammad. Ternyata troh mak bak teungoh rauh. Nya, keunoe neuba caleng, keuneuk jok seudeukah ilôn bacut. Neuba mak keunoe. Ureueng droeneuh jok seudeukah, bèk kriet that. Jok seudeukah, peue nyang na jok aju. Keunoe ba, keunoe ba mak. Ba keunoe kujok seudeukah bacut. Ka ilôn hana jai lôn seudeukah lôn 10 ribèe mantong. Sabab ipat ka na 200. Meunyoe ureueng droe bèk 1000, 2000, ilôn mantong 10, ureueng droe 20, bèk malèe teuh. Sabab ipat ka 200 lam amplop. Ka jok mak seudeukah neuniet beutroh pahala keu ureuëng syik. Neuniet seudeukah beutroh pahala keu ureuëng syik, meunyoe hana neuniet han troh pahala. Ya Allah, pahala lôn meuseudeukah nyoe beutroh keu ureuëng syik lôn, keu aneuëk lôn, keu lakoe lôn nyang ka hana lé. Bék tajam jak, bacut-bacut, bacut-bacut. Meunyoe hana geujok, bék minah-minah. Meunyoe galom geujok, bék minah-minah, bacut-bacut, bacut-bacut, neutiek mak bacut-bacut. Neutiek seudeukah, neuniet beutroh pahala keu ureuëng syik. Ka inha ka mak? Sehingga ibeudôh jak woe lah Yahudi nyan, troh bak teungoh rauh teuingat ngon nyang sakét ék bunoe, ikheun bak ngon, "Hai, kadong ilée." Sang-sang nyang geukheun Muhammad, nyang peugah Muhammad gét akhlak, nyang keuh nyang taéh bunoe, nyang tatoh ék, nyang kutoh ék teungoh malam bak rumoh jih. Nyan sang Muhammad. Man kiban cara? Hai peue kiban cara? Meunyoe nyoe Muhammad nyan, ilôn kugisa kuat tamong Islam. Kok gét akhlak? Tadeungoe peugah Muhammad nyan ureuëng jikok brok, Muhammad nyan hana beutôi, Muhammad nyan ureuëng hana beutôi, ipeugah hana jujur, ipeugah nyoe, ipeugah jéh, agama jih hana beutôi, tapi ék tatoh rumoh hana beungéh. Meunyoe rumoh kah kutoh ék, ka bunoe ka teunak, ka bunoe ka poh ku. Tapi Muhammad nyan luar biasa. Meunyoe nyan jih Muhammad Nabi, lôn tamong Islam kali nyoe. Ikheun lé ngon sidroe teuk. Lôn kiban teuma, ikahom ku. Peuikot lôn, lôn, jeuet cit, jak aju. Sehingga gisa lom dua droe peumuda bak rumoh Muhammad, bak rumoh peumuda bunoe. Watée gisa dua droe peumuda nyan geukalon lé Siti Fatimah. "Ayah, sang peumuda nyan ineuk toh ék lam rumoh geutanyoe, Ayah. Han sép itoh beuklam." Troh lah keu rumoh, itanyong lé Yahudi bak peumuda, "Nyoe lôn tanyong bak gata, ci kajaweueb nyang beutôi, peue nyoe gata nyang nan Muhammad?" Rasulullah deungon santai geudong geujaweueb, "Nyoe, lôn Muhammad, lôn Rasul Allah, lôn Rasul Tuhan." "Meunyoe meunan, wahai Muhammad, gata beutôi Muhammad, peue cit ipeugah lé Abu Jahai, ipeugah lé awaknyan mandum, gata cukôp brok akhlak, gata cukôp brok, gata hana beutôi, agama gata hana beutôi, teunyata gata cukôp mulia akhlak. Bak uroe nyoe, wahai Muhammad, cok limong sigoe, lôn tamong Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn ék saksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, Muhammad utusan Allah." Ngon peue itamong Islam Yahudi, mak? Oh, jauh. Neujaweueb mak hai. Ngon peue itamong Islam Yahudi bunoe? Ngon akhlak Rasulullah. Cukôp mulia akhlak, makanya lam gampông geutanyoe tapeugét masyarakat deungon akhlak. Mak abu ureuëng syik lôn banmandum. Takzim ulôn tuan yang sangat mulia kepada abah beserta keluarga, takzim ulôn tuan kepada seluruh dewan-dewan guru nyang na geuseumeubeuet disinoe geubantu aneuëk geutanyoe. Buet seumeubeuet mak, buet seumeubeuet abu memang cukôp hék. Ilôn di Meunasah Geudong na lôn buka balée ban-ban awai siat baroesa lam 2023. Sehingga kutôp balée-balée jinoe siat han ék seumeubeuet lé, ka hana seumeubeuet lé, jinoe siat han ék seumeubeuet lé, nyan retak-retak nyoe. Ha. Retak-retak geujak jok balée. Nyoe bodrek, ha. Ha, retak-retak tu. Nyan bodrek. Nyan kalau kira ureuëng, ha, hi dia ureuëng. Hi ureuëng, ureuëng dalam peunoh akai nyoe bodrek ubat sakét ulée nyang retak-retak nyoe, nyoe cukôp hék seumeubeuet nyoe. Makanya neuboh yum abah disinoe, neuboh yum gurée seumeubeuet disinoe, bék takheun marang kapu, bék nyoe jéh, bék nyoe jéh tanyoe, macam taupat gurée. Nyoe buet seumeubeuet nyoe retak-retak ilôn ka lheueh kutéh lôn seumeubeuet, 50 icong balée sidroe lôn seumeubeuet han sanggob. Sang-sang watée geupeugah bak dakwah jameun, dongeng. Itoh ék, itoh ié, icong balée, tapi keu dongeng. Lôn ka lheueh lôn peurasa bu, nyoe keujadian nyan. Itoh ié, lheueh itoh barô ipeugah. Nyoe kok hék seumeubeuet. Makanya geutanyoe keu meuáh mak, abu, carông sagai tamah aneuëk-aneuëk. Taboh yum gurée hana. Péng buleuen geulakée sibuleuen 10 ribée, i gurée kah péng buleuen sabe-sabe. Sabe-sabe, sibuleuen sigoe geupeugah sabe-sabe. 10 ribée péng buleuen geulakée, kriet Abu Droe Cilok. Ngon mon bo lhok geudok awaknyan. 10 ribée geulakée péng. Nyoe lampu nyoe. Nyoe lampu nyoe péng lampu sibuleuen 10 ribée ataupun 20 ribée ataupun padé minyeuk 6 buleuen sigoe. Nyoe tabayeue lampu wajéb fardhu ain. Deungoe beugöt. Tabayeue péng lampu nyan tiep buleuen ataupun 6 buleuen sigoe padé minyeuk, nyoe keuwajiban fardhu ain. Meunyoe hana tabayeue péng listrik, geutanyoe desya pancuri aneuk geutanyoe. Jibeuet bak lampu gob, igob ibayeue listrik, ibayeue padé minyeuk, ladôm padé minyeuk, ladôm péng lampu sibuleuen. Aneuk geutanyoe meuthon jibeuet ngon lampu gob nyang iboh péng igob. Nyoe mak abu aneuk droeneuh pancuri ileumèe. Adak carông kitab teutab han beureukat, han malem. Pakon? Tabeuet geutanyoe dalam lampu, lam lampu gob. Makanya idanglah huköm nyoe bayeue péng minyeuk fardhu ain. Wajéb per orang. Wajéb, oh, gipah ngen. Ka mak, bèk neueu di gipah mé, keunoe di lôn neueu. Bèk meuklèp mata keunoe. Nan turi lôn mak. Turi, na lôn seumeubeuet-seumeubeuet sinai meulasa. Neuturi ka? Keunoe neueu sabe, bèk neueu di lakoe neuh. Hai maksud jih meunoe, teungoh dakwah kan dah teungku dakwah. Geukheun meunoe lé kawan nyan, "Oh, mangkok ganteng teungku nyan." Iroe karah ngon meutrön karah reuh bak nyan guna. Alah pi ureueng tuha keu meunyoe ureueng dara ka meukoin keudroe. Ka mak? Nya, ka beres. Terima kasih. Na ka, nyoe bayeue péng lampu huköm jih wajéb. Apabila aneuk geutanyoe geubeuet disinoe hana tabayeue péng lampu, nyoe huköm jih hareuem desya. Makanya boh yum gurèe-gurèe aneuk. Ilôn lôn seumeubeuet. Makanya cukôp hék nyan reuta-reuta nyoe. Watèe takheun, "Hai beuet ayo!" Iroe teungku bèk riak su, lagèe su geulanteuk su. Peugah su uroe lagèe su geulanteuk. Ka beuet laju. Hanjeuet ku teungku. Hai hanjeuet ku peurunoe keunoe jak. Pat ka beuet. Mantong bak AIU ibaik. Ka paloi kah ka meuthon inoe ka beuet mantong bak AIU. Ada ujeuen noh? Hana. Oh, tu kipah, ha? Ka? Ci kheun laju hanjeuet ku teungku neupeurunoe sa. Kheun beuh? Gèt teungku. Aléh deuh baréh a, watèe tapeubeuet aneuk, aneuk geutanyoe mata jih kon watèe mukadam, watèe muka geutanyoe. Lé deuh baréh a, aléh yub baréh i, aléh cikok baréh u, a, i, u, kheun laju. Jih mata deuh nyoe, aléh deuh baréh a, aléh yub baréh i, aléh cikok baréh u, I love you. Hai! Peue I love you lam mukadam, bèk watèe lôn mata keunan ka teungoh ka kalon. Tampa seungèt keuneuk. Iklik laju mak, abu iklik. Padahai na dapoh. Kuwoe peugah bak ayah keuneuk. Kok brok akai lôn dot. Hai, hana kupoh, kudot keusagai ka baca jo ka beuet. Wah, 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 ya aku. Neupeurunoe lôn peugah hanjeuet keu meunoe. Ha, kheun laju lam. Lôn peugah neupeurunoe keu bang ni ukheun. Neukheun iroe na ukheun ilôn. Mata ka ipék ka iklik. Tanyoe ka icah bacut, ka ék sitrom 50. Ba teubaréh ba. Ba yub baréh bi. Ba cikok baréh bu. Ta teubaréh ta. Kheun. Ba, bi, bu, ta. Hai peue babi buta keunan. Bèk ka sambông. Ba teubaréh ba, ba yub baréh bi, ba cikok baréh bu, babi bu, bèk ka sambông. Kok peuhék teuh, nyoe bodrek ubat sakét ulèe nyoe. Nyan teungoh tapeubeuet nyoe ka kabuk sagoe jih. Engko. Engko. Pakon kah Mariana? Teungku. I Daud, Teungku. Pakon i Daud, Mariana? I Daud, Teungku, aku tuju peugah malèe, Teungku, i Daud, Teungku. Pakon i Daud ka peugah, i pakon, peujeuet, i poh. Kon, Teungku. Pakon dit? Teungku, icôm lôn. Icôm sabe keudroe-droe aneuk miet peugah bak geutanyoe, pajan tateumeung seumeubeuet. Kok peuhék teuh. Teungoh tapeugah nyan, ka iklik mai. Mai ka iduek na ka iklik. Teungku, Teungku, Teungku. Ah, Teungku, sakét that, sakét, sakét. Peujeuet, soe po? I Daud, si kok brok akai, Teungku, i Daud, i Daud, i Daud. Gura lagèe akai, ya, hai. Kam na lé keuya. Akhé that, Teungku, akhé that, pajoh. Igeuti aneuk lato-lato lé. Hai, peue ka khém ka teupeue lato-lato dah, nyang péh-péh nyan na lato-lato. Ka. Hai Daud, jak woe keudeh. Bèk kutampa singèt keuneuk. Abéh karu dum. Cukôp hék teuma hai, sang-sang nyoe haba keu lucu padahai kon. Ci neuteh peubeuet keudroe aneuk. Nyoe gadôh ôn punyueng siblah. Teulheueh igoe bak peubuet nyoe ka mangat that nyoe neumanyak nyoe, nyoe keu hék teuh. Beda neumanyak jameun mak, reutak-reutak droeneuh, reutak-reutak lôn beda bu, cukôp seumaté-seumaté. Jinoe. Pulang teungku-teungku seumeubeuet syok bacut. Ka jeuet beuet, taqabbalallahu minkum. Ijaweueb keunan, ulok neumanyak jinoe. Minna wa minkum taqabbalallah. Anu manyak jinoe keu ulok. Ulam teungku agak metik bacut boneng. Eh, teungku, slow, slow, slow deh. Nyan manyak jinoe. Ulok luar biasa mak, hana lé adab anu manyak keunoe. Anu manyak jinoe. Gadôh akhlak anu manyak jinoe dum. Beda ngon reutak-reutak droe. Droe leubeh teupeu. Droeneuh abu leubeh teupeu. Anu manyak jameun cukôp meuadab. Batat-batat anu miet jameun meuadab. Batat manyak jinoe, na neueu bunoe nan. Bibiri surat. Wow, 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 surat-surat keudroe itu. Cukôp hék tanyoe masa. Beuneupatéh mak. Jameun geutanyoe tajak beuet, watèe tawoe beuet, peue nyang geupeurunoe icong balèe watèe tawoe beuet, nyan tabaca, nyan takheun-kheun ramé-ramé nak gadôh hantu-hantu. Taba suwa jameun sikrek, suwa nyan. Tamita rata lampôh soe, watèe woe beuet singoh, watèe woe beuet tot. Nyang na suloh, peugah suloh, watèe woe beuet tot. Peue geupeurunoe di balèe, ata nyang geupeurunoe nyan nyang tahafai woe beuet jinoe. Meunyoe jameun geupeurunoe peurtama niet, watèe tawoe nyan tabaca geutanyoe sama-sama teuh. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubir rukon jih na, peuet Fatihah lam seumbahyang, rukuk limong nyang bicara Allah, nam i'tidai, lapan taduek. Geunab sikureueng tahiyeuen akhé 10. 11 seulaweuet, 12 saleuem. Nibak teurtib peumeuaturan. Nyan aneuk droeneuh. Ho peurunoe nyan? Teungku gurèe dipeurunoe. Nyan reutak tanyoe tawoe beuet, aneuk manyak jinoe tawoe beuet. Ilôn mak abu ngon mata droe lôn kalon. Sang-sang kon haba pura-pura, nyan aneuk manyak iwoe beuet. Watèe lôn woe-woe jak seumeubeuet nyan, ha. Diputa rida, puta ija krông, ija krông diputa. Nyan, ayo hapi-hapi. Nyan iwoe beuet. Mai, oh mai, mak aku lakoe kak mai. Hai mak, bèk that niki, poi gon tu. Na lôn dakwah maka bak saboh uroe ureueng tuha ipoi goe palsu. Goe palsu nek, ho ka nenek, nyang na goe palsu nuntut bèk ipo deungon. Ka. Nyan aneuk manyak jinoe lôn kalon iwoe beuet nyan, nyan ka lheueh habéh lagu. Ikheun lom. Mai oh mai, mak aku lakoe kak mai. Na aneuk sidroe ngeut sidroe bangai. Pajan ikalon i mak Akop, aneuk ilakoe, apa keu aneuk i mak Akop sidroe ngeut sidroe bangai. Nyan manyak jinoe. Sang-sang kon pura-pura tapeugah, ilôn, lôn kalon sendiri aneuk manyak jinoe hana lé adab. Kon nyang tapeurunoe nyoe masa. Kai sambong lé ngon ni. Ka pike kah mantong jeuet lagu, ilang jeuet peusit. Nyoe mak meunoe, nyoe keu hiburan aneuk miet, enteuk iron na bahan teuh. Bunoe kana Abi Syahril nyoe tausiah nyoe ya. Ka lheueh geubi ileumèe lé Abi, ilôn ka ngon aneuk miet siat, ateueh meunyoe na watèe barô lôn peugah keu droeneuh mak dan ka bu ileumèe bacut. Nyoe keu aneuk miet. Bèk teungoh aneuk miet. Nya, bèk kabu-kabu, seudeukah teutap na, ya. Ya, seudeukah teutap na 100.000. Nyang hana kabu meurumpok. Peuingat bèk tuwoe nyang apa? Ha, peuingat deh. Ka, ikheun lé ngon ilang jeuet siap meulagu. Itarék lagu sampai. Lagu India itarék jih. I cek larki, I tell you, ikene lalu what to do. Kabi moshi moshi, how are you? Kabi moshi moshi, hai Dodo. Kabi, kabi, pucong siga. Lagu Arab, lagu India, bak ujong ka bahasa Aceh. Alah, hai aneuk ara gata. Kop hék teuma. Peue nyang ideungoe jinoe mandum jeuet aneuk miet. Hana salah aneuk miet meunurot masa. Nyoe lôn neuk tes bak nyak, nyak. Peue tanyong, meunyoe jeuet, meunyoe galak pasti jeuet ka. Hai, halo, halo. Halo. Hai. Halo, halo. Hai, hai. Bah até gadah. Meunyoe jeuet, meunyoe galak pasti jeuet. Sambung. Di Haji Uma geumeu'en parang. Gobnyan ka sukses jinoe bak dewan. Abu Syik ureueng gasien di nanggroe Seberang. Abéh ulama dum jijak teuntang. Hanjeuet kan? Hanjeuet ke? Hanjeuet. Ha, laén, laén, sambung, sambung. Ka. Ka, ya? Ha, sambung laén. Mata mirah, ulèe sang beukah. Aneuk mak, neu, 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 neu. Lanjut. Nek lôn pike, leumah boh panah, Nek. Nyan, mandum jeuet. Ka paloe-paloe. Ulôn ka tuwoe, yue bloe bakong. Ulôn han neubloe keunong seurapa. Ka. Nyang tek-tek, sambung meunyoe jeuet. Ka, meunyoe galak pasti jeuet. Berawal dari temanan udah lama manggil saya. Kamu di mana dengan siapa? Ka, hanjeuet ka. Sambung laén nyak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Sambung. Pu sadaqallahul azim. Ka, nyan bèk talo tanyoe nyak ngon aneuk agam nyan. Ka, sambung iroe gohlom. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Sambung. Ka, sambung iroe mak teuma. Bèk neuhieng ha, keu sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Minal jinnati wan nas. Sambung. Ka nyak sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Minal jinnati wan nas. Sambung. Hanjeuet cit. Lagèe mak saban ka kau. Ka, soe nyang jisambong meurumpok seudeukah, ci duek jaroe. Keunoe. Keunoe, yu. Ya. Yu, yu. Peugah, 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 peugah. Lhèe, sa. Yu, yu, yu. Sidroe, sidroe, peugah. Nak kubi seudeukah. Ka duek beugöt meuhana. Aneuk agam ateueh bèk gabu, nyang gabu hana meurumpok, ka beudôh sidroe. Soe nyang jilbab itam jeuet jak ubeut. Ha, nyan pih jeuet, ha. Ha. Bèk lôn, ha, nyan pih jeuet nyoe, keunan kubi. Ha, ha, ka, seulamat pih lôn. Alhamdulillah, ya Allah. Seulamat, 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 100.000, ya, seulamat. Alah, hai bangai, péng han katong. Ka. Ka, nyak. Kiban tasambong? Hai ka abéh 36.666 boh ayat. Kan sadaqallah. Peue Allahu Akbar. Ka, eunteuk lôn hôi lom eunteuk, eunteuk lôn hôi lom eunteuk. Awak droe duek beugöt, 100 ribèe nyoe. Meunyoe ayah geutanyoe, mak geutanyoe geujak seumula lam blang, geujak seumula lam blang, nyan siuroe geupajoh gaji, dua uroe, siuroe pajoh gaji. Geujak beungoh 40, 50, geujak seupôt 50. Di gata, nyang sunggoh-sunggoh nyang jeuet tunyok jaroe teuk, 100 ribèe meurumpok péng. Ha, makanya fokus. Ka. Nyoe mak ka lom dakwah, baru bak mukadimah nyoe. Padum jeuem neuduek, mak? Eh, padum jeuem neuduek? Limong. Meunyoe limong neuduek droe lam woe lôn. Nyoe bèk neuwoe, nyoe han cit neuwoe. Meunyoe neubeudôh inoe kudang lôn, ha, kugrôp inoe kudang. Ya, kubam nyoe. Kupagam. Makanya han cit woe, nyoe baru mukadimah kok trép nangô. Ka, duek beugöt. Nyoe ka lom dakwah, mantong lam mukadimah. Ka woe bak sab nyoe. Aneuk miet jameun seumatéh-seumatéh. Aneuk miet jinoe dumpui deungoe jeuet di. Ha, makanya boh yum gurèe seumeubeuet, mak. Boh yum abu gurèe seumeubeuet. Geulakèe péng minyeuk lé Walid, di abah di sinoe. Nyoe kadang-kadang péng nyang geulakèe nyoe jeuet geujok keupada dewan guru, bèk beu sapo ngon jép kupi ngon piep rukok. Geutanyoe wali murit beumuphom, bèk tajak jok aneuk teumantong hana peungeurtian. Nyoe ingat abu, ingat mak. Han mungken aneuk geutanyoe malém meunyoe ibeuet bak lampu gob. Kiban cit beupeureulèe beumalém aneuk, joklah péng listrik ataupun péng minyeuk. Takzim ulôn tuan, nyang sangat mulia keupada Teungku Imum gampông. Lôn deungoe gohlom na Teungku Imum, Teungku Imum awai ka pansiun na. Pansiun? Kon. Soe Teungku Imum awai nyoe? Ku Masyhur, ha? Ku Masyhur Waroni. Oh, geuneuk beurangkat u Batu Bara, ha? Lôn deungoe bunoe Abu Imum, nyoe gohlom jeuet Abu Imum, poh 12 ateueh, ha? Gawat that peulantikan inoe di Lumpue, ha? Poh 12 malam barô jeuet keu imum, ha? Nyan mak ka neuboh keu imum, abu ka neuboh keu imum, nyan neuhargai abu imum gampông. Makanya penghormatan pantas dan wajar ilèe keu Teungku Imum. Alheuh nyan barô keu Teungku Geuchik, penghormatan nyang mulia. Alheuh nyan keupada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang meusapat bak malam nyang beubahgia nyoe. Pantas penghormatan ilèe taatô keu imum, keu geuchik, barô tuha peuet, tuha lapan dan keu peurangkat. Pakon? Hék that Teungku Imum lam gampông. Sang-sang meunurot lôn teupeue lakèe meu'ah Abu Imum, gobnyan hana geuteupeue aturan imum nyoe. Ka geupeugah aturan imum jak-jak bak khanduri, jak bak KUA, kon nyan Teungku Imum tugas. Neudeungoe mak, neusimak tugas Teungku Imum malam nyoe lôn peugah. Neudeungoe abu tugas Teungku Imum lôn peugah malam nyoe. Bèk gadôh taduek bak keudè kupi, taupat hana beutôi Teungku Imum. Nyan barakon nyang ka neuupat keu Teungku Imum Masyhur, meuseu contoh nyoe contoh. Inoe hana, nyoe contoh. Ka neumupat keu gobnyan hana beutôi Teungku Imum, hana beutôi Teungku Imum ka geupajoh padé jakeuet, keu eumpeuen droe sagai, keu syedara droe sagai, hana beutôi, hana beutôi, nyan ka geubeurangkat jinoe gobnyan geujak hijrah ho u Batu Bara, u Kota Medan, geujak bela, geujak bantu umat, geujak seumeubeuet keudeh daerah jih. Nyan pat talakèe meu'ah, mak. Pat talakèe meu'ah. Taneuk jak u rumoh, taneuk peugah, "Assalamualaikum, Teungku Imum. Ilôn baroekon kukheun keudroe neuh, idon ikot bangai, hana aneuk ka tuha neuh." Pat talakèe meu'ah, pat talakèe meu'ah. Neuteujeuet lagèe nyan? Hana teujeuet. Makanya bèk upat-upat. Tameulakèe gobnyan ka geuminah bak teumpat na geuduek inoe leubeh kureueng 12 thon ataupun 13 thon. Geubeurangkat keudeh, geujak seumeubeuet aneuk-aneuk di sideh nyang mantong ubeuet that ileumèe agama. Tameulakèe keu gobnyan ngon geuhijrah dari gampông Lumpeuet, geubeurangkat keudeh ngon umi peue? Bunda Azizah nan nyan. Na geuinoe. Hafizah. Ha, tameulakèe gobnyan, tahadiahkan pahala lagèe ureueng ramé lam kawan nyoe pasti na geutueng doa sidroe. Tameulakèe bak Allah, gobnyan nyang ka geuhijrah keudeh. Tameulakèe beuseulamat, beuistiqamah bak geuseumeubeuet dan beuseulamat iman geubri lé Allah bandua seukeuluwarganya. Tameulakèe geutanyoe ngon beureukat malam nyoe Fatihah sigoe sapo geutanyoe tameudoa malam nyoe. Neubi ya Allah keupada Teungku Masyhur Wahroni, Teungku Imum gampông droeneuh, deungon beureukat Fatihah kamoe baca deungon ikhlas ya Allah bak malam nyoe, neubi ya Allah neupeulahé keu gobnyan, neukarunia keu gobnyan ya Allah, saboh aneuk mantong bèk leubeh ya Allah, aneuk nyang saleh, nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoa jeuet-jeuet watèe, jitem meulakèe beuamphon dosa. Ya Allah, deungon beureukat kamoe peurayeuk malam nyoe uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan nyang lôn teupeue gobnyan geupeugöt maulud geupeukong lam malam nyoe beuna acara dakwah. Ngon beureukat geupeumulia lahénya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beureukat dakwah geutanyoe bak malam nyoe, beureukat ulumul Al-Qur'an surat Al-Fatihah. Ya Allah, neubi beuna aneuk saboh. Ajma'in, Al-Fatihah. Warahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Nyan mak gobnyan sibagai ureuëng tuha gampông, ka tangkat geutanyoe, buleuen tanggai 11 nyoe lôn deungoe ka geubeurangkat keudeh. Nyoe peurhatian daripada geutanyoe. Kadang ka han ék tajak intat, tameudoa gobnyan beuseulamat. Peue-peue nyang mungken, kadang han mungken tajak keudeh jiôh. Peue-peue nyang na kadang boh manok meudua boh di rumoh neubungkôh neujok gobnyan. Bék boh manok masak, boh manok nyang galak masak. Nyan beujeuet keu keusan terbaik. Jinoe taupat gobnyan hana beutôi, taupat gobnyan hana beutôi jameun. Nyoe talakée meuáh hana teujeuet bak manusia, makanya keu-ukeue nyang geuék pimpinan geutanyoe bék upat-upat. Tugas Teungku Imum lam gampông, seutau ulôn lôn tanyong bak ureuëng-ureuëng, bak ureuëng-ureuëng di ateueh, tugas Teungku Imum adalah dong imum sagai gampông, nyan tugas. Tugas Teungku Imum lam gampông nyang seubeuna jih imeunasah limong boh watée gobnyan dong imum, nyan nyang seubeuna jih tugas imum. Nan mantong imum gam. Peumurusan gobnyan seumayang jenazah, peumurusan. Peumurusan Teungku Imum jak baca doa, peumurusan. Pat itamong nyan. Seudangkan nyang taboh imum gampông, makna imum imam, peumimpin, gobnyan dong imum geutanyoe jamaah. Nyan tugaih imum. Makanya bék taupat, hana beutôi Teungku Imum, hana beutôi geusyik, hana beutôi aparat, hana beutôi gurée nyang seumeubeuet. Nyang beutôi soe? Soe nyang beutôi? Droe pih hana beutôi ka taupat keu gob. Makanya hana peugah hana beutôi nyan. Meunyoe ka neupeugah hana beutôi, neuwasiet bak aneuëk, "Hai aneuëk, apabila maté lôn, bék kajak eu Teungku Imum nyan, bék kajak eu teungku nyan, bék kajak eu aparat nyan, bék kajak eu tuha peuet nyan, kareuna ureuëng nyan hana beutôi." Neuwasiet bak aneuëk neuh, "Bék kabi seumanoe bak ureuëng nyan, kareuna ureuëng nyan hana beutôi." Man mak iban cara ilôn hanjeuet seumanoe, kaba bak Doe Sumir. Bak Doe Sumir kaba, kajok péng 50 ribée ka seuleusai. Meunan barô beutôi, neutak tanda. Ya, neutak tanda bak kayée maté. Apabila ka neupeugah ureuëng nyan hana beutôi, neuwasiet, teukeudi meuninggai droeneuh, bék neuyue baca doa bak Teungku Imum nyan. Nyoe kan geutanyoe ureuëng lumpet, gadôh peugah hana beutôi. Watée maté ureuëng syik gobnyan nyang seumanoe. Watée maté ureuëng syik gobnyan dong imum. Watée maté ureuëng syik teujak meudoa gobnyan, ék geutueng doa hana beutôi mak. Ék geutueng. Han geutueng. Makanya neuwasiet meunyoe ka neupeugah hana beutôi. Ira ku sakét até. Masyarakat daerah kamoe ideh ka inoe, inoe gak mandum, inoe mandum saleh asoe syeuruga. Inoe hana mupat keu Teungku Imum keu geusyik, hana inoe, hana. Ilôn yakin ku. Untuk singoh, singoh, singoh. Inoe gak mandum. Inoe saban. Makanya bék neuupat-upat, desya upat nyan ubé raya desya. Makanya, boh yum geutanyoe imum gampông, boh yum ureuëng tuha gampông, bék taupat-upat, bék tapeugah salah. Manusia pat nyang hana salah, nyang salah tapeubeutôi, nyang beutôi sika memang beutôi. Meunan barô beutôi, bék upat-upat duek bak keudée. Makanya penghormatan kepada Abu Imum, Teungku Geusyik dan tuha peuet, tuha lapan, dan kepada banmandum kaum mak, kaum ayah, abang-abang lôn, adék-adék lôn nyang ka berhadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Nyan barô tameulai dakwah. Nyoe geutanyoe lôn tanyong bak droeneuh sipu teuh. Droeneuh mak na galak neutamong syeuruga? Ladôm galak, ha? Syeuruga, syeuruga. Na galak mak neutamong syeuruga? U likot galak mak? Galak. Meunyoe galak droeneuh tamong syeuruga, peuet boh resep malam nyoe, nyoe neupuwoe neuamalkan. Ka? Peuet boh resep malam nyoe neuamalkan. Neupuwoe surah. Nyan, teungku nyan, nyan soe nan ba, ikeue jilbab itam. Nyang meulagu bunoe, ha? Ya, ya, nyang bék likot, ya, ya. Keunoe nak kubi seudeukah, ha? Soe nyan? Keunoe nyan. Droe, droe keunoe. Keunoe. Nak kujok seudeukah. Paga. Oh, nyan. Oh, nyoe pijeuet, oh. Oh, nyan, nyang beudah nyan pijeuet. Ya. Ka sidroe teuk. Ya, nyang duek nyan. Ya, sampéng nyang bak teungoh nyan. Ya, ibu dah keunoe. Ha. Droe keu. Ha, ha. Ya, ha, ha. Keunoe. Ju. Nak kubi seudeukah. Ya. Dah, dah. Ideh dong, ideh. Ha, inan. Ideh, oke, nah, dah. Nyan, thonan? Dolah. Oh, kupike Dolah, hai Dolah, doléng baleupéng kanak-kanak, ék ma geutagun, ék yah geupeuleumak. Nyan lagu Dolah jameun, ka. Irong thonan? Abiar. Ambia. Buka tu, tu. Abiar. Abiar. Ah. Beutôi. Na ayah na? Hana ayah, ha? Ayah halangan, ha? Sakét, ha? Mak na inoe? Nah, pat mak? Pat dah? Oi, pak. Oi, pak mak, ha? Ayah halangan, ha? Duduk beugah. Ah, hana ka, kuntanyong sagai. Oh iya, ka hana meurumpok seudeukah na bagi. Hana ka seudeukah? Ni kujok ureueng nyang dua. Ha, beugah, ka ya, ka hana kukheun sapeue pi. Hana kukheun sapeue. Uma. Bèk ya, ya. Nyoe kutanyong, na galak keu jeuet teungku dakwah? Lagèe lôn. Galak. Galak. Berarti meunyoe galak singoh watèe rayeuk jak beuet u dayah. Bah? Jak beuet Paya Pasi, Lhok Nibong, Panton, Blang Beuladi, pokok jih jak beuet. Nak jeuet keu aneuk nyang saleh, bah? Amin. Peue neuhi ngon droeneuh? Nyoe soe syeuruga nyoe? Ka, nyoe lôn tanyong jaweueb beujujur. Bèk lé, tanyong mak jih lé, ya. Udah main nyan. Irong thonan? Rubiah. Kupike Rubiah ka tuha na ngon droe geuh. Rubiah kureueng tari, idong patah mata teubli. Ka meukurab troh u gaki, ôk keuruténg lagèe keubiri. Nyang kon droe Rubiah, irong thonan? Nur Aziza. Nur Aziza. Cukup lagak na. Ya, dok beugak-beugak dok. Ya. Nyoe hi jodoh sang dua ka? Aneuk kau nyoe pura-pura, pura-pura. Ka. Jaweueb beujujur. Meunyoe jujur ka jaweueb, meurumpok seudeukah 100.000. Beujujur. Ka? Ayo ka tu. Soe sayang keu mak ngon keu ayah? Bandua. Bandua. Ah, bandua ka beutôi. Ka beutôi, bandua. Ka bak droe. Soe sayang keu mak ngon keu ayah? Aneuk. Aneuk. Peue aneuk? Ah, soe sayang keu mak ngon keu ayah? Soe sayang? Keu mak ngon keu ayah soe sayang? Keu mak ngon. Kon ka jaweueb idroe soe sayang keu mak ngon keu ayah? Bandua. Bandua nyoe ka paih dua keu nyoe, nyoe bandua keu. Hai manok jih meunoe paih jawaban. Tapi sayang han kupati sayang bandua. Han kupati ilok. Ka, nyoe lôn tanyong, lôn tanyong bak droe. Ya, nyang rhah bajèe soe, ya? Bu mak. Bu mak. Na tom geurhah bajèe lé ayah? Hantom. Hantom, hantom. Nyang rhah nyoe jakrong buet soe? Bu mak. Bu mak. Na tom geurhah bajèe, jakrong lé ayah? Hana. Nya nyang rhah, nya nyang rhah ata nyan soe? Soe? Mak, ha, bu mak, hana giyah pantas abu, pantas beusayang tanyoe keu mak, hanjeuet bandua, hanjeuet. Hanjeuet bandua jih. Sidroe beusayang, sabab ilôn kutanyong soe sayang keu mak ngon keu ayah, piléh salah sidroe. Kon bandua keu jaweueb ka, nyoe sang hana keuneuk meurumpok péng 100.000 bak droe keuh. Ka salah. Oh, lôn tanyong sikatu. Soe sayang keu mak ngon keu ayah? Soe? Ah, keu mak. Keu mak, irok keuh? Keu mak, barô keu ayah. Nyoe lôn peugah biôh. Geukheun lé peumuda bak Rasulullah, "Ya Rasul, keu soe ilèe lôn bakti, ya Rasul?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ummuka." "Keu soe lom, ya Rasul?" "Ummuka." "Keu soe lom, ya Rasul?" "Ummuka." Nyang geutanyong lom lé peumuda, "Keu soe lom lôn bakti, ya Rasul?" Barô Abika. Berarti geuseubut lé Rasul lhèe boh mak sidroe yah. Mubuet lhèe boh mak sidroe ayah. Meuramah. Bèk lhèe boh mak sidroe ayah, lhèe goe keu mak geuseubut sidroe keu ayah. Ka? Nyan lôn tes, meunyoe jeuet ka meurumpok seudeukah. Ka. Sambong boh. Doa makan jeuet kira keuh. Doa pajoh bu. Ah, wah, wah. Ah, wah. Baca doa jeuet. Bismikallahumma ahya. Bismika. Ah, mubuet, mubuet. Nyan doa éh, doa pajoh bu. Doa pajoh bu jeuet. Allahumma barik lana jeuet. Ah, jeuet. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Beutôi mi diu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ah, cara engkau meurumpok seudeukah. Preh lé, sidroe teuk lé. Nak sigoe treun nanti, sabab sigoe éh. Idroe keu doa tidur jeuet keuh? Jeuet. Jeuet doa tidur. Jeuet. Ha, jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismikallahumma la yamut. Beutôi, beda saja. Lah, apa aku? Ha, bèk yo, bèk yo, santai minta, bèk yo, ka jeuet. Bismikallah, Allahu yamut. Ah, yamut, ka jeuet na. Bismikallahumma ahya wa amut. Ya, nyoe pat na seudeukah. Nyoe bèk jok keu mak apa? Nyoe ngon bloe kueh singoh. Na jak sikula kah? Glah padum? Oh, glah nam iro keuh? Glah limong. Oh, ka cocok dua, sithon, sithon dua. Iro keuh singoh meunyoe malém ka tem jak u dayah. Meunyoe rayeuk. Tem. Na galak keuh meusiteungoh rayeuk idroe keuh ka jeuet ka lagèe kakak geutanyoe teungoh dalam keuluwarga ngon teungku na galak keuh? Galak. Ha, berarti jak beuet bah. Keu teungku nyoe na galak keuh? Hana galak keu teungku nyoe. Ha, hana jitreun nyoe. Ya, treun. Meutuwah. Nyan bèk jok keu mak, bah. Ya. Ha, meutuwah. Meutuwah. Ka, bèk jok keu mak, bèk ka peuleumah bangon keuh, bah. Adak ka padit-padit keuh boh, kasian deh lo, ka boh keuh. Ka, 100.000 taboh nol saboh. Ha, nyan bèk peuleumah-peuleumah bak mak. Ha, bèk ka buka ilèe, bèk ka buka ilèe. 100.000 boh nol sa. Ah, ka. Na ka mak? Ah, ka, ka, ka. Ha, halo. Hai. Halo, halo. Hai, hai. Boh até gadang. Ka. Droeneuh mak tamong syeuruga ngon peuet boh paén. Ingat malam nyoe. Tamong syeuruga droeneuh cukôp mudah, peuet boh paén. Ingat mak malam nyoe. Nyoe konsep droeneuh tamong syeuruga. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah. Nyoe ka dakwah. Al mar'atu idza shallat khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafizat farjaha, wa atha'at zaujaha, dakhalat jannata min ayyi babin sya'at. Ureuëng inong apabila geuseumbahyang limong boh watée, geupuasa buleuen Ramadhan, nyang keulhée adalah geujaga keuhormatan, nyang keupeuet adalah taat kepada suaminya, dakhalat jannata min ayyi babin sya'at. Tamong syeuruga droeneuh mak, ho nyang galak pintoe neutamong. Timbul tanda tanya, Teungku, pakon geuberatkan lé Rasulullah keu kamoe inong, pakon? Nan dukon, mak? Nan dukon pakon brat geuterapkan seumayang keu droe, nan dukon? Kon makna jih lakoe droeneuh ureuëng agam hana geuterapkan seumayang, wajéb seumayang ureuëng agam cit. Inong agam wajéb seumayang bandua nyoe. Teutapi nyang geuberatkan seumayang keupada ureuëng inong, nan dukon? Hana. Ureuëng inong kareuna jai that tinggai seumayang. Oh, Teungku, hai kuat patéh pih ureuëng inong neupeugah jai tinggai seumayang. Jai lakoe lôn lom tinggai seumayang, gobnyan seubah meukeubeudoh dan gadôh geuéh geutarek keudroe. Gadôh geuéh keudroe. Hana jai tinggai seumayang kamoe inong. Ka jeuet lôn peugah hana jai. Jai tinggai seumayang droeneuh kawöm mak, kawöm Hawa, watée halangan droeneuh kôb jai tinggai seumayang. Oh, Teungku, watée halangan kamoe cit hanjeuet seumbahyang, Teungku, hanjeuet seumbahyang. Bék neujak peugah macam-macam surah droeneuh, neujak ba surah baru keunoe. Neudeungoe beugöt. Nyoe simak bagi droeneuh ureuëng inong. Ureuëng inong kôb jai tinggai seumayang lam halangan. Geupeugöt dalam kitab, lam saboh kitab Uqudul Lujain. Lam kitab Mahali mungken na geupeugöt cit. Ilôn lôn teumeung inan meulaku lôn beuet kitab ubeut, hana lôn beuet kitab rayeuk. Meutuléh lam kitab Uqudul Lujain. Ureuëng inong, apabila puntông halangan geuh watée asar, Ingat beugöt nyoe surah keu ureueng inong. Puntông haid gobnyan asar, wajéb kada seumayang leuhô geupeugöt. Hai Teungku, nyang beutôi neupeugah, meunyoe kon teuk lôn peuleumah kitab. Biasa ureueng inong daerah gob mak ka lôn peuet nyoe daerah gob. Meunyoe gobnyan suci watèe asa, geumanoe geuseumayang asa, leuhô hana lé geukada nyan. Ka, geupeugöt lam kitab, apabila puntông haid watèe asar, wajéb kada leuhô. Apabila puntông halangan geutanyoe watèe isya, wajéb seumahyang isya dan kada seumahyang maghrib. Pakon Teungku wajéb atrét? Karena seumbahyang geutanyoe antara leuhô deungon asa nyoe jeuet jamak kasar geupeusapat. Makanya, wajéb droeneuh puntông halangan watèe leuhô, watèe asar, wajéb kada leuhô. Meunyoe puntông haid masa leuhô, nyan hana wajéb kada sapeue pih. Berarti manoe aju seumayang leuhô. Karena nyang na wajéb kada, nyang wajéb, nyang jikasar seumayang antara leuhô ngon asa. Apabila puntông halangan droeneuh bunoe isya, wajéb kada maghrib. Karena maghrib ngon isya jeuet kasar jamak seumayang. Ka, ingat beugöt. Meunyoe kon na kitab tu. Oh, teukeudi kadang na peundapat, kadang, nyoe kadang, teukeudi na peundapat. Puntông haid watèe isya, berarti hana wajéb kada maghrib. Alhamdulillah, leubeh mudah lom. Teukeudi hana, seumbahyang nyang ka tinggai droeneuh mak, wajéb ka kada. Ngon mata lôn kalon watèe lôn seumayang jamaah, cukôp jai salah cara seumayang di ureueng agam. Ureueng inong mungken leubeh, mungken hana takalon. Cara, contoh lôn peugah saboh. Cara dang seumayang keunoe kalon mak abu. Nyoe cara nyang beutôi. Soal adat sunat nanti ada berdebat. Nyang beutôi cara dang seumayang nyan hai, cara nyang beutôi. Berarti sijeuengkai. Sijeuengkai antara jareueng tanyoe antara kiwi ngon likot. Ada tu, nah? Oh ya, sijeuengkai. Sijeuengkai gitu. Nyan sijeuengkai nyan hana payah seupah. Perkiraan sijeuengkai. Berarti payah di depan lu. Belum ada. Dia ada. Nah. Nyoe biasa ureueng dang seumayang nyang meuhai mukheng nyan. Oh, Abu, nyoe mukheng nyoe hana geupeugah lam kitab cara dang seumayang mupheng, hana. Hana meutuléh lam kitab cara dang seumayang nyan. Lagèe mupheng, siblah keudeh gaki lagèe dapak iték, siblah keudeh. Nyan lagèe cara dang. Nyoe salah. Kiban nyang beutôi cara dang, nyan beumeuhadap kiblat. Meuseu kiblat keudeh, nyan meunoe cara dang. Beumeuhadap kiblat, nyan meunoe. Tapak, bèk meunoe. Nyoe kôb jai takalon watèe ureueng seumayang bak tapak ureueng dum nyang meunoe cara seumayang, teupheng. Nyan hana pahala sunat. Memang nyan buet sunat Teungku. Pakon tanyoe taseumayang sabe na mak, taseumayang sabe na abu, watèe tameudoa bak Allah hana geubi, ata sunat kôb jai salah. Hana adab ngon Allah. Nyan meunan mantap. Keu Teungku na ka belajar gaong. Duek beugöt nyan, oh. Ilôn lôn seumayang di masjid Pasai na masa. Na ureueng seumayang geutakbir hana beutôi. Sang-sang watèe na peugah, oh, padahai nyang beutôi lôn kadang, lôn mata lôn beutôi. Nyan hai cara geutakbir nyan. Beulikot dari Allahu Akbar. Nyan soe yue nyang seumayang. Na nyang parah lom cara seumayang ureueng. Nyan hai cara seumayang. Allah, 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 Allah. Nah, ureueng nyoe seumayang ka lagèe ureueng peunurot langèt. Kok jai salah ureueng sang-sang jipura-pura neujak jamaah neukalon seumayang. Na nyang seumayang, eh? Nyang meunong seumayang. Allahu Akbar nyang lagèe nyoe. Nyoe hana geupeugah cara takbir lagèe nyoe Abu salah nyoe. Cara takbir lagèe nyoe cara salah. Nyang geupeugah na, nyoe huköm Islam. Cara takbir Abu seumayang lagèe nyoe salah. Nyang beutôi beumeuhadap kiblat, nyan meunoe nyang beutôi. Ata sunat memang, karena salah tapeulaku sunat, watèe tameudoa bak Allah han geuteurimong, han geubi lagèe maksud tanyoe. Ibu beutôi na adab ngon Allah, nyan beumeuhadap kiblat jaroe dari takbir nyan. Nyan meuhadap kiblat nyan, Allahu Akbar, nyan meunoe. Bèk meunoe, kok meurah ngon Allah Taala. Nyan meunoe, Allahu Akbar. Kadang lagi Allahu Akbar, lain nyoe meukeudua. Apa pasal nyoe? Hai inoe peudu jaroe. Hana geuyue peudu jaroe di sinoe. Nyang inoe geuyue peudu. Di ateueh pusat, yub, yub dada nyang meunoe. Na nyang peudu jaroe nyang ban, ya, nyang deungon seumayang, ya. Nyoe bèk meunganggô gob deungon seumayang. Peue pasal? ureueng main seleb. Nyoe keujadian takalon, Abu. Ureueng seumayang Jumat macam beukeutun, bahkan ileumèe hana nyang meunoe nyoe, soyu meunoe nyoe. Ka lagèe ureueng main seleb, nyang habéh inan pok-pok, nyang habéh inan ulèe-ulèe gob nyoe. Nyang beutôi jeuet tiga sagai bacut nyan, tiga nyang meunoe, tiga, nah, tiga. Beutôi bak lambung, nah, meunoe beutôi. Oh, peucaya ureueng seumayang murah. Leubeh-leubeh mak kan Abu bak usalli Maghrib. Bak usalli Maghrib, meurôh ureueng alaihi salam. Kiban baca nyang salah nyoe, lôn nyoe tasalah. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin. Nyang salah. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin. Salah. Nyan teupat salah, mak. Nyan teupat salah, Bu. Usalli fardal maghribi salasa. Inan meutuléh kon ngon sin. Sa kon, ngon sa, sa, sa. Hana mangen, hana meusiah. Sa, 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 sa. Geutanyoe takheun salasa. Salah. Nyoe peugah ileumèe bacut. Ka mak? Meunyoe salasa makna po-po iek. Abu makna salasa po-po iek. Samsul Bol. Meunyoe salasa, ujong lidah ngon uram igoe teuh, sa, sa. Meunyoe sin, ujong lidah ngon uram igoe rot yup. Sin, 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 meusiah. Watèe tadeungoe ureueng takbi sampéng teungoh seumayang jamaah, usalli fardal maghribi salasa rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Sahaja lôn seumbahyang fardu Maghrib. Nyoe mita boh makna. Ipo-po iek. Lôn ikot imum karena Allah Ta'ala. Nyan muboh salah cara baca. Geubalek teungku imum, geutok iek ateueh. Saban-saban tok iek, meuhambo iek icong meunasah, meuhambo iek lam masjid, pakon salah tabaca lafaz. Nyoe ingat nyoe, nyoe ata sipele, ata nyang seuréng takheun, tapi mubah makna. Nyang beutôi kiban, usalli fardal maghribi salasa rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Lôn seumbahyang fardu Maghrib lhèe rakaat, lôn ikot imum karena Allah Ta'ala. Teungku, adak salah nyan ka han bateue seumayang. Beutôi, ata sunat salah hareuem meurumpok desya nyoe. Makanya ata seumayang dari geutanyoe mubalek sampai inoe hat, han geutong-tong peugah teuk, han geuteurimong doa, han geutong doa lom pane, kok banyak ata salah lôn baca. Ci cara meulakèe beubeutôi ngon Allah, beuna adab sopan geubi lé Allah. Lagèe tameulakèe nyak geutanyoe bak mak teuh. Mak, bi péng 1000. Mak, bi péng 10.000. Nyang geudhôt lé mak. Meunyoe lagèe nyan cara tameulakèe bak ureueng syik, teutap han geubi ureueng syik, geuneuk bi hana jadèh. Tapi tameulakèe deungon leumah leumbut, tata cara nyang karama, insya Allah geubi di lé ureueng syik. Adak hana geujak mutang geubi keu aneuk. Meunoe cit ngon Allah Taala, ata sunat salah lam seumbahyang mandum geutanyoe. Leubeh-leubeh Allahu Akbar kabira dan lain sebagainya. Nyoe punca geutanyoe kadang han geutong doa teuh lé Allah. Makanya seumayang mak beubeutôi. Droeneuh jai tinggai seumayang watèe halangan, meunyoe puntông halangan watèe Isya, wajéb qadha Maghrib. Puntông halangan watèe Luho, wajéb qadha Asar. Ka saboh, nyan kunci syeuruga droe. Nyang keudua mak. Hana deungoe lé nyoe. Oke, hana deungoe lé ya. Ka. Nyang keudua tamong syeuruga droeneuh adalah puasa buleuen Ramadhan. Nyoe Abu cukôp jai, barô tateupeue geutanyoe di Aceh nyoe kôp jai, kon mandum beuh. Kôp jai ureueng hana meu'oh cara niet puasa. Nyoe keujadian. Bak TikTok lôn, lôn TikTok Tuanku Raja nan. Na lôn peuék video dakwah lôn bak teuntang niet puasa, Abu. Ikomen lé ureueng hana ileumèe dum. Na karab 1000 boh ureueng komen, nyang na beutôi komen tok 20 droe lam laru, nyan pih hana meutroh pih. Berarti 500 sekian ureueng komen, mandum ipeugah salah cara niet puasa. Tatanda lé geutanyoe ureueng nyan han item jak beuet, hantom peureunah ibeuet lam gampông. Tah niet salah, neudeungoe mak, neudeungoe abu, niet nyang salah cara niet puasa. Teukeudi singoh Ramadhan, puasa singoh mak, nek-nek mandum-mandum. Uroe nyoe malam Ramadhan, malam nyoe Ramadhan singoh puasa. Geutanyoe lheueh tapajoh sawo-sawo bunoe, ka lheueh tapajoh sawo nyang meunyoe surah ureueng agam geupiep rukok sibak, ka taduek geutanyoe nyang teungoh taduek-duek tapeuduek sampéng teuh. Ta-eu jeuem dang-dang abéh watèe tadi. Oh, nyoe 15 menit teuk karab imsak. Tateumeung jieb ie maju teuk, jieb ie lah ilèe. Ka nyoe ka teungoh taduek tapreh-preh imsak. Geunietlah puasa karena singoh Ramadhan. Kiban geuniet. Sahaja lôn puasa singoh siuroe tunai karena Allah Taala. Ada peue hana kheun tunai, karena Allah Taala, meunyoe tunai bak seumayang. Sahaja lôn puasa singoh siuroe karena Allah Taala. Nyan taniet puasa lagée nyan han sah puasa Ramadhan. Nyoe hati-hati. Kôb jai bak media watée lôn peuék lôn koh teuntang niet puasa, ikomen ureuëng nyan peue ka iprak sagai bangai nyan. Ka beuet ilée hai Teungku hai, bék kajak ceuramah hai beuet. Bak kée yue beuet. Ikée tiep malam kuaseumeubeuet. Kudakwah kuaseumeubeuet, uroe malam kuaseumeubeuet. Ipeugah bak kée yue beuet. Ipeugah salah, kupeugah nyan, salah cara niet puasa, ipeugah jih beutôi. Nyoe kon tasipak bui po ulang ejo. Ipeugah salah niet meunan, peugah beutôi. Lôn ipeugah meuseunit nyang beutôi, lôn peugah salah, ipeugah salah lôn. Padahai nyang beutôi niet Ramadhan, sahaja lôn puasa,